Kon yepi wi. Sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka. Odi, odi, mensen, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu, na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de na lotu, te na nana, te na tata, nanga ala lespeki fasi. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Fiat, obiaman Gino Fiat, Kantasi obia. Mopo fu Para Komiti Kaunda, mensen, en in Sranan tu, mensen. Odi, odi, mi e waka ala busi, ala liba, ala presi mi e waka, a no wan presi san no de pe mi no e waka. Mi e bari odi, mi e gafa gi Titi anga den bakaman fu en, en un alamala mus gafa gi den bigisma fu unu, un no mu hori unsrefi, un no mu shame fu fa den taki fu gafa gi den bigisma fu unu. Brada, sisa, odi, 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 leki fa mi taki vandaag zondag 14 september, tide na mi mama verjaardag. Hip, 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 masi peroti, tapu wan bigi yari tide, mensen, nanga hip, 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 hoera. Anga ala lespeki nanga sakafasi op kilometer 38 op pad van Wanica, dape na Parapasi den kari en. Mensen, a ben de Indira Gandhiweg, now na Kennedy Highway, mi no sabi san den kari en now, ma un alamala sabi leki Parapasi, mensen. En mi e feliciteer ala sma san abi verjaardag so tide, ma tide na mi mama verjaardag so. Dat na belangrijk. Hey, vier en rustig. Anga ala lespeki, anga famiri, anga kleinkinderen, anga ala sma san e firi en tide, anga lespeki, mijn twee zonen zijn ook daar zo. Tide dape na Para dape. Mensen, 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 en leki fa mi taki, mi e feliciteer ala sma san abi verjaardag in de afgelopen dagen. En ala sma san abi sikiwan na oso. En at'oso, brada anga sisa, un sabi a brada disi, Jim Lawrence, de na at'oso, mi no sabi fa mi taigi en tide, ma a de na at'oso wegens ziekte. We wensen hem beter, mi e wensi en beterschap, Jim. Kon baka esi-esi na mindri un baka ini den ala sonde a tyari programa Konfo na wi sani, mensen. Ala mi ben wani taigi un tu, en mi e aksi ala den wan san de na at'oso of san de na oso fu kon baka esi-esi na den lobiwan. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e taigi un alamala, mi e kondoleri un alamala anga un verlies, mensen. Ma brada, sisa, tide na wan dei, na wan moi dei, na wan switi dei dyaso ini New Jersey. Mi no sabi pe un de, dape moi tu, en a de switi dape tu. Ma in elk geval, disi na san mi wani tyari kon tide, en mi e bari un alamala pe na Sranan kondre, un alamala dape fu un de, Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Coronie, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, en iedereen daar zo op pad van Wanica, dape na kon taki miti Latour pasi, Java, mi doro Latour pasi, mi doro tumsi na Latour pasi. Mi doro pasi na Javaweg kon miti, want dan wi mopo fu Para dyompo kon na Javaweg dape, en dan wi doro na Lelydorp dape, anga dan wi doro te na Latour dape, en un sa Latour, dan wi kon baka na Pont Buiten, Abraham Zegel, Livorno, Van Kallenweg, Iverstan, Frederikshof, Kweeklust, Livorno, Steek, ala den presi dape. Anga Rangu, anga den sma dape, odi, odi. In binnenstad Paramaribo groet ik ook iedereen, mensen, lespeki, grani nanga sakafasi. Abra even go na Frans Guyana dape, den Frans Guyana brada nanga sisa, mi e bari un dape wan bigi odi anga lespeki nanga sakafasi. En mi e bari ala sma dyaso na ini Amerika. Pardon. Pardon. Ini Amerika mi e bari un alamala wan bigi odi te na Miami. Odi, odi, sister Teresa. Odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. En dan ga ik vlugger direct, dan mi rechtstreeks go na Europa dape. Anga ala den sma dape na Zwolle, Lelystad, Hilversum, Arnhem, Groningen, Utrecht, Beverwijk dape, ala den sma dape, den nen san mi no kari. Lelystad, ala sma dape na Tata Kondre, groet ik iedereen van hier uit New Jersey, mensen. En dan ga ik direct naar België, dape na Orlando, ala den sma dape, Kathleen, Patrick, ala sma dape, en Connie, odi, odi. En ik groet iedereen daar zo in Paris, Marigate, anga Emma Mels. En Sinclair, anga Maida, odi, odi, lespeki nanga sakafasi, mensen. Odi, odi. Mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond. Ala sma, mi e bari wan bun dei, wan bun neti, wan bun dei tide. Ma mi abi krakti. Mensen, yu sabi san na sani tu, brada, sisa, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten, a no altijd, a no altijd a e kon taki yu abi a energie, yu abi a krakti, yu abi a breiti ini. Ma sonten, sonten te a no de, dan yu pusu en kon, dan yu puru a atibron, dan yu puru a tyeke tyeke, a stress uit yu, dan yu pusu na a bun kon na fesi, mensen. A na dati mi e du, mensen. Dati mi e du. Omdat sanede, brada sisa, mi o taigi wan sani. Lobi yusrefi. Bribi ini yusrefi. Èn brasa yusrefi. Èn bribi tapu a Nana Tata. Dati na a bigi sani. Èn te yu abi dati, mensen, no wan sma no o broko yu. Suma e prakseri broko yu, den broko densrefi. Èn noiti no denki negatief. Noiti denki sma e suku du yu. No. Altijd denki bun, denki lobi fasi, denki ala sani san yu kan du, san de ini yu, èn san kan meki yu breiti. Efu na wan grasi watra yu e go dringi, taki, efu a ben wan biri, a man ben bun, efu a ben wan champagne, a ben bun, efu a ben wan orgeade, a man ben bun, efu a ben wan shot jenever, of wan palm. No, un no dringi palm. Of wan kasiri, mensen. Na ala sani ape. A so yu mus tyari yusrefi kon, mensen, omdat sanede, luku, mi o taigi wan sani, brada sisa, hè. A no ala leisi te mi e sidon dyaso a e go. No. Ma mi e tyari en kon anga lobi fasi, anga switi. Ala leisi te mi e kon sidon dyaso, mi e firi switi. Ala leisi te mi sidon èn koti wan luku gi wan sma, èn moro ini en, son leisi a no koti luku, mi e du moro sani, mi e wroko direct. Dan a man, a firi e kon switi te mi waka go na a dorpu fu mi, go sidon dape na a tafra fu mi, dan mi e firi switi. Èn san e meki yu firi switi, yu mus feni wan sani. Yu mus feni wan sani san e meki yu breiti. Winsi sortu sani de, winsi sortu fuka de, poti en na wan sei. O de, mi no taki libi en, no, no. Poti en na wan sei fu wan ten. Denki den, te a denki de tumsi na yu ede, poti na wan sei. Èn go suku san e meki yu moro switi èn breiti èn poti yusrefi tapu kowru fasi. Omdat san, brada sisa, a un libi a syatu. A buba san de libi syatu. Kon poti en so, want un na fu tego. A yorka de fu tego. Ma a buba na syatu. Èn daarom yu mus suku meki ala sani kon bun. Mi ben arki wan sani fu wan man. Èn a man taki taki, a man tyari wan tu sani, a man kari siksi sani, ma mi onthoud tu sani. Wan sani, na dati na belangrijk sani. A man taki, no suku, no go noiti ini yu eigi verleden. No proberi fu go baka ini yu verleden. San a man e taki dape? No, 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 fa yu taki a sani? Want a man ben taki Engels, hè? Kon mi kiri wan sani even, mensen. Aha. A man ben taki taki, san yu du, toch, ini a verleden, bun of ogri, no suku fu change en. No firi sari. Ini a libi, ala sani san pasa ini yu libi, libi en. Èn suku, luku san e kon a tamara fu en. Yu ferstan? Èn dati na wan moi pisi san a taki dape. Omdat san a man taki, efu yu sidon tumsi ini sani, èn firi sari over sani, dan yu e tyari yu libi tapu wan stilstand. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, ala ten ini yu libi, ini iniwan sani san yu e du, toch, yu mus abi wan sortu lobi, wan sortu bribi ini yu anga Nana Tata. Yu ferstan? Èn meki taki dati yu leki a libisama, leki yorka, leki konfo, èn ala wan momenti yu e brasa yusrefi fori. Omdat san ede, no wakti tapu no wan sma san o kon brasa yu hori. No wakti tapu sama san o kon lobi yu. Want furu furu de, brada sisa, san e wakti tapu wan sma fu lobi unu, of wan sma san mus brasa unu, of wan sma san mus bribi ini yu. No. Bribi ini yusrefi. Lobi yusrefi. Brasa yusrefi. Want dati na a bigi houvast san yu abi. Dape a de. Want brada sisa, tapu a grontapu yu abi furu libisama san ati blaka takru. Ma yu abi furu libisama de tu san ati krin. Yu ferstan? Èn wi alamala san de tapu a grontapu, un alamala sondu ini unsrefi. Un alamala. No wan libisma kan taki taki mi no sondu. No. Un alamala sondu. Un alamala musu du wan, tu of dri. Yu mma taki no teki a sukru sani dape, no go du a sani. San yu e go du? Yu e luru te yu mma no de na oso san, yu e go na a sukru sani, yu e go na a Milo, yu e go na a poedermelk. Yu Yu mama taki yu no mus go na strati, yu no mus gwe. Toch yu e boro suku gwe. Go prei futbal. Of go anga vriendin of vriend. Un alamala. Du wan sani. Èn du moro sani. Èn daarom mi e taigi unu toch, brada sisa. A libi fu unu, a moi. Ma na fa yu e meki en moi. Fa yu e meki a libi fu yu moi. Wan luku toch, brada sisa, yu abi sama toch. Tide wi o taki abra famiri. Èn te wi e taki abra famiri, wi o taki abra wi alamala. Yu ferstan? Ma fosi mi go toch, brada sisa, kon mi taki wan sani. Wan brada aksi mi wan tori, hè. Tu brada aksi mi wan sani. A wan fu den brada aksi mi abra a kantasi apuku. Oké? Mi no sabi fu en. A voor het eerst mi e yere fu en. Kande a de. Ma kande a no de tu, ma mi no sabi. Yu ferstan? Nooit mi si en. Yu ferstan? Mi no aksi Titi. Yu ferstan? Èn di a brada aksi mi a tori dati, a seni a boskopu kon. Dan san kon na mi ede a pisi dati taki, libisama e meki furu furu sani san no de. Yu ferstan? Want wan tra brada aksi mi taki, a si a leisi furu furu kromanti de. Ya, furu kromanti a de wel. Ma den nen san a kari toch, brada sisa. Sonten yu yere sama e singi den singi dati. Mi o taki tru, mi no o taki lei. Mi no sabi ala kromanti. Mi no miti nanga kromanti srefsrefi. A no, mi e lei. Efu mi taki mi no miti nanga kromanti, mi miti nanga kromanti. Ma den kromanti san mi miti toch, brada nanga sisa, mi o taki en krin. Na bose. Na ini bose mi si kromanti. Yu ferstan? Mi si dyaini, mi si leba, mi si yorka. Yu ferstan? Mi si ingi. A wan konfo san mi sabi. Te mi si, a fa den kari en, a piai kantasi. Dati mi si. Den trawan mi no si. A kaiman mi no si. Yu ferstan? Omdat luku mi o taigi u, brada. Sama e taki abra konfo toch. Konfo. Kari nen, ala sortu nen fu konfo. Moi fu yere taki, ei, so wan konfo de, so wan konfo de. Ma san mi wani taigi u toch, brada sisa, arki bun ini a pisi sani disi abra konfo anga obia. Yu leki libisama toch, yu kan yere ala sortu konfo. Disi kromanti, dati kromanti, disi ingi, disi fodu, disi aisa, ala sani. Yu toch leki a libisama, san e yere ala den sani disi, yu no mus go poti ede na den sani disi. Mi o taigi u krin. Sanede mi o taigi u a sani disi? Omdat sanede, a belangrijke sani san yu mus sabi fu yusrefi. San e waka nanga mi? San de na mi leki libisama, leki konfo, leki yorka, san na mi? Yu ferstan, brada sisa? San na mi? San de na mi? Mi abi wan ingi, mi abi wan kromanti, mi abi wan apuku. Èn sortu kromanti de? Èn sortu ingi, of a busi wan, of a gon wan, gon ingi, of a watra wan? San? Dati na a sani dati wan yu mus hori bezig, a neks moro. Want efu den man e taki yu abi a, den man e kari a bakabusi aisa, a oso aisa. Dan ini a heri sani dati toch, efu yu e go stori srefi anga a pisi dati, dan kande sonten aisa no e bari a yu tapu. A pisi dati, a no yu belang. Yu no abi noti ini a pisi tori dati. Noti, noti. Yu ferstan? San e psa, mi e feni toch, taki sama e kon nanga ala sortu nen, fu sonten sonten, fu meki sma denki taki, want te yu waka go na dede, dan den man e taki, ai, yu e kisi so wan kon, so wan kon fu e bari yu ede. Ma sonten a no tru srefsrefi. Dan yu o go du sani, dan den man o taigi yu taki luku fu a bakabusi aisa, yu abi du so, yu abi du so, yu abi weri so, yu abi du dati. Èn yu abi prei disi. Ma ini a heri sani, No. A konfo no e bari koko srefsrefi. A konfo no de srefi ini a bere fu yu famiri. Yu ferstan? Dan sanede yu e du a pisi dati? Want na a pisi dati na zomaar yu e du a pisi dati, bikasi a no fu yu. Yu ferstan, brada sisa? Luku, mi o taigi wan sani, famiri bondru toch. A wan tranga sani. A wan hebi sani. A wan gevaarlijk fu sani. Te yu kon tapu famiri bondru. Omdat sanede, libisma na wan moeilijk. Den libisma anga tu futu anga tu anu. Na moeilijk sortu meti. Un alamala un sabi wan meti. A buba di sabi meti. Wan tigri, te yu nyan en, gevaarlijk, a switi gi en. Unu a moro, unu a no taki unu, a den meti de na sani, ala meti de na sani, den kiri densrefi sani, ma unu, wi e kiri unsrefi, ma un no e nyan unsrefi. Dati a wan problem. Mi no e taki un go kiri unsrefi, un go nyan unsrefi, ya, brada sisa. Helemaal. No, no, no. Maar a problem fu bondru kon makandra a wan problem. Ma un no sabi taki bondru kon makandra a wan bun, bun, bun sani. Meki wan kofu. Want mi o taigi wan sani disi. Yu abi en so famiri, ma yu kan teri den famiri san bondru. Yu kan teri den, brada sisa. Yu kan teri den. Ma yu no man teri den wan san no de wan anga densrefi. Yu no man, bikasi den lai, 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 lai te. Ma a de, sonten, sonten na libisama, ma sonten, sonten na konfo tu. A e tyari a bruya ini famiri. Dan famiri no man bondru. Ferstan, brada sisa? Omdat sanede, brada sisa, un mus sabi taki sonten, sonten, te famiri bondru, dan yu abi taki son libisama e frede. E frede. Fosi a ben de baka katibo, toch, kon mi taki baka katibo, of bifo a katibo, a bondru dati ben bigi. Kon taki, omeni yari pasa, a no tri yoro wan. Ma bifo, bifo ala volk, ras, kon taki, a bondru ben bigi, a respeki ben de bigi. Yu e respeki den bigi wan, den granwan. Te den taki yu mus du so, of yu mus go dape go taki anga disi dati abra so, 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 a mus meki en bun. Yu no kan taki nei. Yu abi go, a no taki den o naki yu of fon yu, no. Na respeki, na automatisch a respeki fu yu granmama, yu granpapa, yu mama, yu papa, de na ini yu, yu e waka go. Èn du san yu abi fu du. Ma baka ala sani, wan ten ala sani kon pori. Bikasi yu sabi san ede. Èn tide na dei yu kan si tu. Den pikin e gro kon, dan plotseling te den tron wan bepaalde leeftijd, den feni taki den sabi ala sani. Yu no kan taigi den noti. No. No, srefsrefi. Of yu kan si taki disi e kon, a go na wan obiakampu, wan kwakzalver, a kwakzalver kon taigi taki yu e kisi a grani, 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 grani na tabra. Of yu e kisi a puku fu a pranasi. Of yu e kisi a kantasi fu a pranasi. Of yu e kisi a obia fu a pranasi. Yu na basi. Ma yu e si san a obia, a libisma e taigi a trawan. Na soso lei. Na soso lei fu kisi a libisma dati. Èn a libisma dati e waka kon nanga a denki dati, dati en ala sma mus saka kindi fu teri en. Te a taki na wet. No, no. A no de so. Èn daarom yu e si taki son famiri e lasi en. Son famiri e go bruya. Wan lawlaw sani ini wan famiri. Wan law pikin sani ini a famiri san mus lusu kon woon. Sonten wan krabasi trowe watra, gewoon a wan teki wan krabasi trowe watra. A e tan wan heri dyugudyugu, wan heri dyugudyugu a e tyari. Dan yu abi trawan go teki yorka, go teki bakru tyari kon ini a bere fu soso fu tyari bruya. Dan a pikin sani san mus ben pasa, no e pasa srefsrefi. Nono. Èn daarom sonten, sonten ini famiri, toch, yu e si taki disi e waka so, dati e waka so, disi abi omeni sani, omeni grontapu san a abi. Disi e waka, a e law. Ini a srefi famiri, disi e waka, a no man feni, a no man kisi pikin, a no man feni man, a no man feni frow, ala sortu dyugudyugu de ini a famiri. Omdat san ede, na pikin sani san den musu du, a no du. Dan san e psa? Dan a pikin sani e kon tron bigi sani. E kon tron bigi sani pe a no abi fu. Yu abi srefi taki mama, papa, oma, opa e du sani bakabaka nanga den pikin. Nanga den eigi granpikin, nanga den eigi pikin den du sani bakabaka. Trawan e seri den pikin, e seri den granpikin. Gi soso fu kon abi grontapu sani. Mi no e taki gudu, omdat gudu de na ini yu. A grontapu sani san de, a no gudu. Nono. Na wan misleiding, na wan, kon un poti en, na wan, fa den kan, fa un kan taki en. Na wan kori dape. Ala sani san wi e si tapu a grontapu na kori. Wi e hori unsrefi a spotu. Wi e hori unsrefi kon na spotu. Want a lawlaw sani san den man e kari gowtu san de na gron ondro doti. Na doti. Na ston, na disi, na dati. Ma den libisama teki en taki luku a sani disi, wi o meki en gevaarlijk, wan bigi sani, wi o du so, so, so. Yu si toch, na libisma e pori libisama. Libisma e pori na grontapu. Toch? Luku, yu mus luku bun, te famiri e kon na makandra. Toch? Dan yu mus luku on ten den kon na makandra, heri famiri e kon, na te wan sama dede. Dan den kon makandra. Ala sma fu ala presi, mopo fu Holland, mopo Amerika, mopo fu Duitsland, mopo, alamala e kon. Ma te nowtu de, yu no man feni den. Te wan di na famiri e siki, e begi taki, ei, un mus du so, un mus du so, begi mi kari. Ya, mi no e du mi. Mi no abi moni. Mi no sabi fu dati. Ma efu yu kari den kon, kon makandra wan dansi. Taki, ei, mi o dansi, o, mi friyari. Fa waka un kon. Alamala dape tu. Den e kon. San den kon du? Nyan, dringi. Nyan, dringi, kon dansi, dan den go a oso baka, dan den kon tapu, dan den taki, bei, abra dansi fu yu. Abra friyari san yu ben abi. Bei! Yu ferstan? Ma te a e kon tapu konfo, yu no man feni den. Dan a man e go kibri. Trawan go kibri a kerki. Trawan go kibri na, den tapu den telefon, den blok sma. Na a pisi dati famiri abi fanowdu. Want mi e taigi un tu, brada sisa, san mi o taigi un tu, brada. Den nowtu san de ini konfo, ini libi, ini famiri. A no bigi sani. A no bigi sani srefsrefi, na pikin sani. A kiri fodu, a bakru, a yorka. Na pikinpikin sani, brada, a no bigi sani. A no bigi sani srefsrefi, a no wan sani fu frede. No. Winsi a no yu go suku, winsi a no yu kiri. Te a de na bere, lespeki. Want yu kan go na wan presi, yu kan go lespeki wan sma, yu kan go tyari nowtu na wan sma, ma yu no wani lespeki san de ini yu bere, ini a famiri bere. Ma mi o taigi wan sani, brada. Son famiri, a lobi de, a lespeki de. Ma son famiri, yu e suku fu kon tron wan nanga den, yu abi bun prakseri abra den. Bunbun prakseri, yu e kon nanga wan bun voorstel na den tapu. Wan e kon, kande yu a 20, wan e kon of tu e kon taki no. No, no, no. A wan dyotu unu, un no go, un no du so. Di, winsi omeni papira poti, omeni sani poti, omeni sani de, o san meki tu of dri e kon, e suku fu broko en. Saide? Un sabi, ala libisma e waka den pasi. Ala libisma abi en fasi, en denki. Èn furu libisma abi takru maniri. Te wi e taki takru maniri, wi e taki hebzuchtigheid, bigi-ai, nanga wan prei basi. Ma leki fa mi taki toch, brada sisa, wi alamala na un eigi basi. Wi alamala na un eigi basi, yu no abi basi over basi. No. Fa mi sidon dyaso, mi na basi fu misrefi. Mi na gado fu gado. Mi na konfo fu konfo. Mi na kabra fu kabra. Mi na profeti fu profeti. Dati a mi. Dati na san e waka nanga mi. Yu kan go e taki mi na disi, mi na wan Kromanti, mi na wan Apuku, mi na wan Ingi. Dati a yu. A den sabi san yu abi. Èn yu na yu eigi basi. Yu ferstan? Ala libisma na yu eigi basi. Yu no abi tu, yu no abi dri basi. Èn no wan libisma kon taki mi na yu basi. Fa yu kon taki mi na yu basi? Èn fa mi kari yu basi? No, mi no kari yu basi. No, no. Èn dati na a problem san de pe libisma e teki sani fu trawan. E teki sani abra fu trawan, na leki fa den taki yu abi disi konfo, dati konfo, disi obia, dati obia. Disi yorka, disi kabra. Na bruya. Na bruya, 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 bruya. Èn dati, èn a bigi bruya san e meki famiri prati, e meki famiri de fa den de tide, na den sama e kon e prei taki den na obia sama. Na den sama san e go teki sani e kon kori tra libisama. Èn poti denki ini tra libisama san den taki taki. Oh, no, mi e si a sani, mi e si a sani. Oké, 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 mensen. Mi e si, ai, thanks, thanks. Oké, mi no sabi pe mi lasi. Oké. Ya, mensen, a geluid mi gwe plotseling, mi no sabi efu na wan san mi fasi. Dan mi geluid gwe, sari, mi no sabi pe mi stop, pe mi bigin, mi no sabi. Mi no sabi. Maar het is een stukje vreemd. Maar grantangi brada, fu meki mi sabi taki er is geluid, Natasha Renfurm, er is geluid, ya, mi kon si a pisi dati. Brada, mi no sabi pe mi stop, pe mi bigin, pe mi no stop, mi no sabi, mi no sabi, ma mi o bigin, mi o go gewoon doro. Wan tijdje, mi no ben volg a bord fu mi fu leisi. En now mi e si a pisi dati, you know, bla, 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 bla. Geluid o baka. Oké, ya. Ya, mensen. San mi ben taki, mi no sabi pe mi stop, mi no sabi pe mi bigin, ma mi o taki disi. Famiri, ini unsrefi, ini ala sani san wi e du, a no trobi san, ik ga dit weghalen. A no trobi san wi e du leki libisama. Un mus sabi taki famiri, bondru famiri kon na wan sani san un alamala mus abi. Un alamala mus abi en ini unsrefi, ma a wan tranga, tranga sani. Wan bigi tranga, tranga sani, omdat sanede wi leki libisama, wi abi wan fasi fa wi e libi nanga unsrefi. Wi abi wan fasi san unsrefi leki libisama no man yepi unsrefi. Unsrefi leki libisama no sabi fa sonten fu kon na makandra. Sonten wi libisama e frede fu taki nanga famiri. Omdat san te wi e benader famiri, dan famiri e yagi unu. Te yu kon tapu konfo, famiri e yagi unu. Te yu kon tapu feisi, ala sma e kon taki nanga yu. Te yu kon tapu dede fu go beri sma, ala sma e kon. Yu e si a heri famiri tapu a beri pe dape. A beri. Ma te yu kon taki luku no, wan sani e bari na mi tapu, mi no sabi san e bari na mi tapu. Dan dape ala sma e tapu, e tiri. Èn sonten trawan e taki, ya, yu e suku sani, mi no sabi san yu e suku. Dan te yu suku disi, direct negativiteit de ini libisama. Dan yu e aksi yusrefi, sanede mi abi famiri? Sanede mi e kari yu mi tante, mi omu, mi nicht, mi neef? Sanede? Dan beter mi go na buurvrouw of buurman of opa san de na sei go taki nanga en, dati bikasi a opa de so lobi fasi fu kon taki nanga yu. Fu gi yu wan teorai. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, yu sabi, te yu bondru kon tu, a pikin tori san de ini a famiri, of a de nanga yu, a problema de, kande wan boskopu yu kisi, kande na wan sani yu si, kande wan konfo bari ede. Dan a konfo taki go na yu famiri, kon go na yu famiri, dan mi o kon dape, dan mi o taki nanga famiri. Dan yu e kari famiri kon na makandra, taki luku famiri, luku. Wan konfo e bari na mi ede, ma mi no sabi suma na konfo. Yu e go na yu granma, oma, is grote, ik word, fa den e taki, ya, den sma lobi taki, kon taki fa den. Konfo, wan sani e bari tapu mi ede, wan sani e kon tapu mi ede. E bari. Dan a taki, mi kon taki nanga oma. Oma taki baya, baya mi pikin, mi no sabi noti yara, mi no sabi. Mi no sabi yara, mi no sabi. Mi de a kerki, mi no sabi yara. In plaats oma kon krin. Èn taki baya mi pikin, luku. Mi no sabi furu of mi no sabi. Ma mi o seni yu go na wan tante, wan omu. No, a e tapu a pikin direct dape, bam, mi no sabi, mi e go a kerki. Ma sonten a oma sabi 100% san e psa. Wan sonten wan kiri fowru san de ini a famiri o langa. Èn oma abi den sem klachten san a pikin abi. A sem sani san a pikin abi, a oma abi, baka, ati, futu, ala sortu sani. Èn yu abi furu famiri san de, den siki, den kisi boskopu, ala sani, ma den no e taki. No, brada sisa, mi o taigi yu tide. Taki, taki, kari. Winsi omeni leisi yu mus go ini taki, taki, ei, no. A sani san de ini a famiri disi, wan sani de ini a famiri. Un mus taki a tori. Winsi a fo, feifi yu man kisi fu krutu na a tori disi, taki. Omdat san ede, brada sisa, famiri, èn daarom den e taki famiri toch. Te wi e taki famiri, un mus sabi taki na wan bondru un mus meki fu meki taki, wanti efu papa de, efu mama de, efu oma de, opa de, den granwan san ben de na fesi, den ben de. Sani pasa. Èn san pasa ini a bifo, altijd e kon baka ini den dei nanga neti san e kon. Altijd e kon baka. Ma daarom toch, brada sisa, un leki libisma san de na baka, san kon na baka den sama disi. Toch? Un mus sabi taki meki wan konfo bondru kon makandra na a bigi sani. Ma leki fa mi taki, a sani dati na wan moeilijk sani. Ma proberi. Winsi nanga tu of dri. Te trawan no wani, libi den gewoon. No forceer. No sari, bikasi furu fu unu toch, brada sisa, wi e sari bikasi wi e si bun ini bondru kon makandra. Wi e si en bun fasi. Wi e si en nanga lobi, nanga switi. Ma yu a trawan no de nanga sani dati. In plaats den de nanga a famiri, sabi san den du? Den go na abrasei na buurvrouw. Èn den bun nanga buurvrouw. Bunbun. Gi buurvrouw ala tori, ala sani. Ma te den kon baka na den oso, na den famiri, dan den sidon nanga swa fesi. Èn dan den abi a bigi mofo fu taki ala sortu sani èn meki trobi. Ma te den go a buurvrouw of buurman, dan den gi tori. Te den go a doro, kon poti te den go a doro uit a famiri. Toch? Dan te den de na a famiri, den no wani meki wan konfo. No. Srefsrefi. Den e aksi srefi, sanede a de so? Omdat wi libisama, unu ede boro. Un ede boro. Mi no taki yu no go na buurvrouw of buurman. Nee. Want luku, mi o taigi yu wan sani. Efu yu waka go toch, kon un taki mi nanga John na famiri. Fa mi na wan obiaman, dan John waka kon na mi. John no abi taki nanga mi srefsrefi efu wan sani e dyugudyugu en. Zodra a kon, mi sabi san e pasa nanga en kba. Mi sabi direct fa mi waka, fa mi du. Direct, direct. Efu John go na Robbie, san na wan obiaman tu, ma Robbie a no wan famiri, toch? Mi no taki a obia fu Robbie no man du, no man si direct. Ma a o de tra fasi. Want mi sabi den posu, den grani, den yorka, den pe den posu de, anga sortu konfo de ini a bere. Èn pe den de, mi kan go a sutu, mi sabi. Mi sabi fu John. Omdat John na famiri. Yu ferstan? Ma yu sabi san e psa? Famiri no waka kon na mi. Sowan fu den, den go a dorosei. Omdat famiri no lobi famiri. Famiri no lobi famiri. No. Ma a sani disi, mi no e neem den kwalijk. Omdat san ede, famiri obiasama kori den eigi famiri. Dati na a problema. Dati na a sani san a problem de na mindri wi libisama. Taki un lobi kori. Un lobi fu broko unsrefi. Yu ferstan, brada sisa? Ma un no sabi taki a sani dati na wan stonfutu fu unu. Na wan bigi stonfutu. Yu ferstan? Daarom yu kan luku sonten, sonten ini pranasi, toch? Te yu si wan pranasi, ala sani switi, ala sani lobi, ma no ala sani altijd de, ma no de so takru. Dan yu kan sabi a pranasi dati, a bondru makandra de bun. A ferstan tegenover den wan san de ini a pranasi e waka bun. Daarom yu kan si son famiri tu, dati kande ala weekend Den go luku den m'ma, of den go luku den p'pa, of den go sidon nanga den sisa, of den go sidon nanga den brada. Den kan sabi wan bond dape, wan kofu dape. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san son libisma, son famiri no lobi, no wani. Of den wani taki den mus de a basi. Den mus de. Ala sma mus arki mi. Ala sma mus arki Joe. San Joe taki, a dati e psa. Efu Joe no taki, a no o go. No. Un bondru makandra, tyari un ede kon makandra. Omdati san ede. Mi o gi wan voorbeeld. Wan sma waka kon na mi. Toch? Dan Robi na mi brada. Robi na obia. Ma mi abi wan obia. Dan wan sma kon na mi, toch, dan Robi de na mi a dei dati. Ma Robi e gi tori, a sma waka kon. A sma bari, dan a sma kon. Dan a sma e kisi wan san e bari en ede. Ma san e bari na a sma ede. Mi sidon, ma mi no man ferstan a taal san a sma e taki, a tongo san a e taki. Want a konfo dati no e bari a mi ede. Ma Robi san sidon dape ini wan uku, toch? Dan Robi bari, a konfo fu Robi kon na kondre. Bika Robi nanga sma san waka kon, na sem konfo den sani. Yu ferstan? Dan yu e si dape toch, mi nanga Robi na brada. Ma wan sma kon, toch, a sma abi wan probleem. Dati indirect, a man e meki wan sani. Dan Robi e krutu, dan Robi e fertali gi mi. Yu ferstan? A e taigi mi san e psa. San mi mus du baka dati, a e taigi mi san mi mus du, fa mi mus wroko, fa mi o wroko a wroko disi. Dan un tu e bondru na wroko. Na a koni san a konfo fu en abi, nanga a koni san mi abi. Toch bra. San mi wani taigi un toch. Te tu ede, dri ede, fo ede. Te tu konfo de, dri konfo, feifi konfo. Of tu obia, of dri obia de. A wroko e kon moro gemakkelijk, e kon moro, èn e du esi esi. Esi esi. Maar son sma no man ferstan. Omdat son libi, son brada nanga sisa, anga omu, tanta, anga neef, son famiri. Sonten a sani de, mi wan mus sabi a sani disi. No wan trawan no ini a bere mus sabi. Mi wan mus sabi. Kon taki wan bakru de ini a famiri, of wantu bakru de ini a famiri san e tyari hebi hebi moni kon. Of kon taki wan yorka. Of kon taki e tyari koloku kon. Kon taki wan konfo de, toch, san sabi ala wiri. Èn a konfo e bari tapu Ricardo. Toch? Ricardo e hori a sabi gi ensrefi. Èn e taigi a famiri srefsrefi taki, ei, luku, efu un wani wasi, of efu disi e sani unu, un kan kon na mi. Omdati wan konfo e bari na mi tapu san sabi furu dresi, san kan meki watra, san kan du ala sani. Ma mi a no obiasama. Un kan kon na mi. No, Ricardo no e taigi no wan sma. Yu e waka go na Ricardo, ei Ricardo, yu wasi mi. Ricardo e luku san. No, mi no, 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 no. Ma den konfo fu yu e tyari yu go na Ricardo. Meki Ricardo meki wan watra gi, ma Ricardo no wani du en. A no wani. Yu aksi fu saide. Of yu e go na yu granmama taki, oma, yu mus bada, oma, kan yu mus bada. Ma yu si san yu wani. Mi no man, mi no man. Ma oma sabi. Oma sabi wantu wiri. Ma oma no wani du en. Yu aksi fu saide oma no wani du en. Saide? San de taki, o, san de so te taki oma no wani wasi. Oma no wani bemui anga yu. Oma wani hori ala sani gi ensrefi. Yu ferstan? Winsi oma kisi a boskopu na fesi taki a mus du so wan sani gi yu, o no du en. Of yu go na wan omu fu yu. Dan yu taigi oma, oom, of yu taki oom, ik moet naar dit gaan doen, dat kan, oma. No, mi no e go. Omdat oom e du leilei sani tu, e du son, e wasi sma, e du sani. Dan oom kon feni den, kon denki taki, efu mi wasi en, a nei, a tide fu mi o kon bigi moro mi, dan mi no wasi en no. Of mi o wasi en, ma mi o wasi wan fromu watra. Efu mi wasi wan puku watra, mi o wasi wan kromanti watra, mi o moksi a puku watra nanga kromanti, dan mi o wasi en. Mensen, mi e lafu. Omdat san ede, brada, mi e lafu. Omdat den sani disi na ekte san e psa te yu go na famiri. Èn sonten a no eens famiri, te yu go na tra sma. Te den man si taki, efu den man du san den mus du gi yu, yu o kon, yu o de pikinso, of yu o de sama nanga den. Yu ferstan? Dan den man no wani du en. Ma ini a famiri, a sani disi de tranga, tranga, brada sisa. Ini famiri a de tranga, so tranga dati a e tyari famiri trobi, a e tyari trobi, a e tyari trobi helemaal, mensen. Omdat san ede, luku, brada sisa, den sama e si konfo leki wan bigi, bigi, bigi sani. Èn a sani dati, a no san mus de. Wan libisma e fergiti taki, fa mi de ya so, Titi na obia. Ma yu abi omeni tra obia san de tapu a heri grontapu. A sabi san Titi abi na wan pikin wan. Ma yu abi bigi, bigi sabi san bigi moro Titi. Dan san ede mi o go prei bigi abra Titi? Mi o meki, mi e gafa gi en. Ma san ede mi o poti misrefi wan fasi taki tra sma, mi bun moro trawan. Mi bun moro a obia dati san dape, mi bun moro, no. Of ini a bere, ini a famiri, dan yu abi feifi of siksi tra obia de, ma yu o kari yusrefi mi na a basi fu den alamala. Mi e dompu den alamala. No, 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 no. Yu e dompu yusrefi. Ma yu no kan dompu den. Un meki wan konfo kon na makandra. Èn daarom mi ben lobi a sani disi tu. Di mi ben moro yongu. Èn mi yongu ete. Mi yongu ete. Pe mi si ini bose, mi e taki san mi si, hè. Ini bose taki a eenheid fu den omu fu mi, den neef. Te mi taki mi omu, mi omu, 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 taki mi brada, neef, grandpa, den alamala e kon makandra. Te yu go na den, a no wan nomo e sidon. Yu e taki nanga den, dan den kari wan kon makandra, dan yu e kon, dan den alamala e kon na yu. Dan den kon yepi yu. Wan sani de, den alamala e kon. Ma tide na dei, mi no sabi fa e go nownow de. Mi no taki san mi no sabi. Ma un si a sani pe taki, a sani san mi si ben de wan moi sani. Omdati a no wan, a no tu, a no dri, kande fo, feifi, siksi de na makandra, èn yu sidon na mindri, èn den taki nanga yu, èn den yepi yu. Yu ferstan? Sonten a no de so, so, so. Maar toch, a bondru ben de. Altijd yu abi wantu sani san no e go leki fa yu wani. Yu ferstan? Ma a bondru ben de. Èn dati na a bondru san wi leki libisama, wi leki, kon un taki, wi leki brada nanga sisa fa un de now ini a konfo na wi sani. Un mus alamala, un mus yepi unsrefi. Un meki wan bigi famiri, un yepi unsrefi. Omdat san ede, a yepi san un kan, a pikin wan, a pikin sani, bikasi mi a wan obiasama. Ma sonten, sonten, a no, mi no kon taki, kon no taki, kon no taki, kon no taki, kon no taki a pisi. Ma wan pikin, Robi kan kon taki, brada Kino, yongu. Mi si wan sani na yongu. Wasi wan watra. Mi no taki, o yongu. San man e kon taigi mi, yongu? Yu a no obia, mi na obiaman. San, no. Mi o taigi Robi grantangi. Mi o go wasi a watra. Omdati mi e lespeki Robi. Mi e lespeki Robi leki libisama, anga leki konfo. Want sonten, sonten kande mi kisi a boskopu, ma a sa go èn a sa gwe. Ma na den konfo e sori Robi taki, den bigi sama fu mi e sori Robi taki. Taigi a, Bigin den man. Meki a go wasi a watra. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada, te wan sma taigi yu wan sani, toch, no luku ondro noiti fu a sma. No luku taki suma na yu. Fa yu kan taigi mi so wan sani? No. Wan leki fa Robi taigi mi, dan mi e go, dan mi taki Titi. Ofa, Robi taigi mi so, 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 ofa. Titi taki, go du san yu musu du. Go. Dan mi e go du en. Yu ferstan? Yu altijd mus kon baka na yusrefi, aksi yusrefi. Yu ferstan? Èn solanga wan sma e seni yu fu go du wan sani, toch, yu mus luku fa, èn luku fa yu e firi. Yu ferstan? Èn noiti kari a negativiteit kon na yu tapu. Èn dati sonten a de ini famiri, pe kan de. Yu abi Kala, yu abi Robi, yu abi John, yu abi Ricardo. Robi e waka kon, go na oso, na mama oso, dan den alamala de dape. Dan Robi kon, Robi taki baya, mi kisi wan boskopu yara, ma a boskopu san mi kisi, un alamala mus wasi sowan watra, sowan watra. John taki, nee, ik ga niet meedoen. John bigin, nee, ik ga niet meedoen. Mi no e du mee, sanede mi du mee? Ma John no wakti tapu na uitleg fu Robi sanede. Yu si toch, brada sisa, dape yu e si taki John e stel en op direct negativiteit, ma a no arki go doro san e psa. Èn dati na a bruya san a de ini famiri. Wan sonten, sonten, John no lobi Robi. Eigi brada. No. A no lobi fa a e du. Of kande na wan lawlaw sani Robi e du san John no lobi. Dan iniwan sani san Robi tyari kon, John o kapu en direct taki no. Negatief. Èn dati no musu. Efu yu abi wan problem nanga Robi, dan yu mus krutu en, yu mus kari Robi taki, ei Robi, yongu, mi no lobi fa yu e du so, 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 so wan sani. Ma yu no mus hori en, dan yu e faiti en ini a krin te a e waka kon. Want dati e psa furu ini famiri. Want sonten, sonten toch, leki fa mi taki toch. Robi du wan sani san John no lobi. Robi taki wan sani san John no lobi. Ma in plaats John go èn kruderi a tori fu kiri a sani dati, meki a sani kon bun baka. No, a e hori a sani dati gi ensrefi, èn dan a e feti Robi ete. Èn dati na a pisi san wi e si san e psa ini famiri. Wi e si a pisi dati san famiri, sonten, sonten, wan pikin sani e tron wan bigi sani. A e tron srefi feti, trawan wani kapu trawan, trawan wani go na presi go teki sani, omdat wan obiaman kwakzalver taigi taki a yu brada du yu, a yu neef du yu, a yu mma du yu. Yu ferstan, brada sisa? Èn dan, te den sani dati e psa, èn dan mi e taigi unu toch, brada sisa, libisama e pori libisama. Ma na a fasi fa a libisma e waka tu, e meki trawan kori den. Èn na a fasi san libisma lobi fu du, den wani abi san den no abi. Den wani san san den no abi. Èn dati na wan pisi san wi leki brada nanga sisa, un musu krin unsrefi. Yu ferstan? Efu yu no man du bun ini yu ai, no du takru san yu sabi no bun. Ma fu kon bondru nanga famiri, sonten a wan fara pasi. Te yu proberi fu kon bondru nanga famiri, èn yu si famiri no wani, no go dyugudyugu. Libi en. No go dyugudyugu, omdat sanede, mensen, mi o dringi wan pikin, fa den kari en, kon, zuursap. Un no dyalusu ya, brada. Un kan go dringi un gember, den wan sabi gember now de anga den orgeade. Un go teki wan shot, un go teki wan krabasi orgeade. Ma elk geval, mensen, san mi wani taki toch, brada sisa. Wi, sowan fu unu, un lobi famiri. Un lobi un famiri sonten sonten, taki sonten wi e krei ini un ati èn aksi unsrefi, sanede mi brada, mi sisa, mi omu, mi tante, mi mama, Mi p'pa no lobi fa mi de. San mi du? Dan te yu luku den, yu e luku taki mi no du noti. Te yu waka go aksi den yongu, san mi du yu, san yu e behandel mi so? Yu sabi san den taigi yu? No, yu no du noti, noti, noti. Ma kande ini den, den kibri wan sani san den no wani taigi yu. Ma in plaats den kon taigi yu, dan yu sabi taki, of yu e aksi pardon. Yu e aksi pardon fu san yu du, of kande yu no du srefi, ma den denki. Èn yu sabi son sma e denki takru abra trawan. Ma omdati bikasi den no e waka go taki. Yu sisa, yu brada, yu omu, yu tante, yu granma, yu granpa, e yere san fu yu. Ma den no e kon aksi yu fa a de. Dan den bigin hori yu tapu afstand. Efu den waka kon, e kari yu kon makandra, abi wan kon verjaardag so, abi wan krutu, e taki yere no. Pardon, no, efu a de sma fosi ben du, den kari kon taki yere no, mi yere so, mi yere so, a de so. Mi wani yere fu yu srefi. Èn a pisi dati, a communicatie tussen brada nanga sisa, omu nanga tante, nanga neef, nanga p'pa, nanga granma, nanga granp'pa, nanga p'pa, no de. A no de. Sonten, son famiri abi en. Ma yu kan teri den. Ma furu, furu. Yu e sa teri, no bateri, no abi a pisi dati. Èn daarom a sani dati e meki taki son famiri, toch, son pikin, kon mi taki poti so, son pikin e waka bruya. Son pikin e frede taki sani. Omdat den no sabi fa, of den sabi taki efu mi go na mi opa of mi go na mi m'ma, mi m'ma o meki bari. Mi m'ma o bigin kosi. Mi go na mi p'pa, a tan tiri a so ini wan stoel e hobbel. Èn e taki noti. Ik weet niet, mijn kind. Vraag je moeder, hoor. Ma a p'pa sidon, ma a p'pa kan si ala sani. Ma a p'pa no wani taki. A granp'pa no wani taki, a granm'ma no wani taki, mi m'ma no wani taki, mi p'pa no wani taki, mi omu no wani taki. Mi sisa no wani taigi mi noti. Ala mi e taigi, ik weet het niet, ik weet het niet. Dan mi sidon nanga problema nanga a sani dati. Son leisi konfo e bari na mi tapu. Sonten mi e lon. Mi e yere sten taki nanga mi, ma mi no sabi, ma dyesi na law mi e law, na gek mi e gek. Mi e si sani. Mi e si ala sortu gedaante, ala sani. Mi no man go na mi m'ma, mi no man go na mi p'pa, mi no man go na mi brada. Den alamala e lon mi. San mi musu du? San mi musu du? Mi o go na datra yara, den sa gi mi perki fu dringi, fu no si sani, fu no yere sani moro. Sanede a musu sa so? Sanede a musu de so, dan a no fu. Dan brada sisa, san mi o taigi unu. Ini wan ten, yu si wan sani na wan libisma. Aksi den bigisma efu yu kan taigi a sma. Wan furu brada nanga sisa san e waka strati, san no sabi san e psa nanga den. Den no sabi. Pikin, yongu yongu, bigi, den no sabi. Dan efu yu de abi konfo, san man si, san man yere, san man smeri, èn yu de a wan presi, yu miti libisma, dan den bigisma fu yu e meki yu si, èn den taigi yu. Eerste san yu mus du, aksi, mi kan taki? Dan a firi kon taki ya, taki, taigi en. Dan yu e taki san yu si, èn san yu e firi. A dati yu wani, dan yu e waka gwe. Noti moro. Efu wan libisma e aksi, o fa mi kan du, yu kan yepi mi. A san den bigisma e piki yu, yu abi fu taki. Yu ferstan? Efu den bigisma taki, taigi en taki a mus du so, du so, taigi en. Efu a bigisma taki, taigi en taki yu no man yepi en, ma meki a go suku. Sonten den taki, opo go na famiri. Go luku na famiri. Go na famiri. Dati. Èn sonten, te sma taki yu mus go na famiri, toch, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Te yu miti wan sma, of yu go na wan sma, dan a sma taki, meisje, of mi boi, mi no man yepi yu yere. Ma go na yu famiri. Dati wani taki toch, a sani san de na ini yu, san e waka nanga yu, a wan famiri, konfo, yorka, san e trobi yu. Dan winsi na a famiri, winsi famiri no de nanga den, no wani yepi yu, teki wan krabasi. Èn begi na nana tata, èn begi yusrefi, èn taki nanga den konfo fu yu. Taki meki den sori yu iniwan sani san yusrefi leki libisama kan du fu kowru sani. Taki te a ten de, dan densrefi sa sori wan sama pe yu mus waka go. Dan yu taki tu taki famiri no man yepi mi, no wani yepi mi srefsrefi. Ma mi sabi, efu yu e suku yepi, èn mi srefi leki libisma leki konfo e suku yepi, dan yu sa yepi mi tu. Yu ferstan? Want anders yu no bo kon sori yusrefi so wan fasi. Yu ferstan, brada sisa? Mi no e taigi unu taki trowe yu famiri. No, san mi e taigi unu taki famiri de èn famiri no de. Famiri de èn famiri no de, omdat san ede. Kon mi taki a sani disi. Wi alamala famiri. Wi alamala na famiri. Yu no mus taki, yu no mus denki taki yu nen na, fa den taki, yu nen na Joan, dan soso Joan na yu famiri. No, wi alamala na famiri. Solanga wi leki libisama man teri unsrefi, man respeki unsrefi na a fasi, wi alamala na famiri. Bikasi yu mus sabi taki te yu e libi na wan presi, na yu buurvrouw, of nanga yu buurman, na yu famiri. Want te wan sani pasa, den eerste sma san de na yu fesi, a no de yu famiri. Sonten, sonten. Ma sonten moro furu na sma san no yu famiri, a de nanga yu. Èn daarom, brada sisa, san mi wani taigi unu, no abi noiti bigi, no waka bigi fasi noiti. No denki noiti dati yu bigi of a famiri na moro betre famiri san de tapu a grontapu. No. Lobi ala sama, gi grani, abi lespeki gi iniwan libisama, a no trobi o bigi o pikin, ala ten, omdat san ede. Famiri nen, wan mi e taki a wan nen. Famiri nen na wan moi sani. Famiri brudu na wan moi sani. Ma no alamala e teri, e lespeki na nen nanga brudu. No. Want den taki wan sani, te a yuru doro, dan yu o si suma na famiri. Dan yu o si suma na dorosei sma. Yu ferstan? Èn ini ala ten san a de, wi leki libisama, sonten, sonten, wi abi, un alamala abi bun ati nanga takru ati. Wi abi ala den tu sani san de, wi abi bun nanga ogri na ini yu. Èn a trobi suma na yu. Sonten te wi e faya kari ogri kon, dan ogri e kon, dan ogri no e gwe moro. Want mi o taigi yu wan sani. Kari go na wan obiasama. A obiasama taki, yere no. Kari go taki, mi e si wan man altijd ini mi boskopu, ma mi no sabi suma na en. Dan obiaman taki, ai, na Apuku. Ma Apuku san ati yara. Kankan Apuku, a mopo te Afrika kon. Di den sraften kon, na Apuku dati waka kon. Èn na Apuku dati, na wan basi teki, wan basi. Èn yu, yu na basi fu a famiri fu yu. Yu na basi, èn yu na gudu wan fu a famiri tu. Èn mi o taigi yu wan sani. Yu mus gi wan prei. Ma te yu e gi a prei, yu mus du so, yu mus du so, yu mus du so, yu weri so, yu weri dati. Ma a man ensrefi no si noti. Na san Karel taigi en, na dati a poti na en ede. A e broko gi Karel. Want sonten a man na de wan Apuku. A kan de wan bakru. A kan de wan Kromanti. A kan de wan dyaini. Ma na di Gado taigi taki a si wan bigiman. Èn yu sabi furu sma, furu kwakzalver, fu drai go taigi en taki yu si wan bigiman, a eerste sani san e kari den man ede, Apuku. A no kan de no, èn na wan umasma e kon taigi a sani. A no kan de no wan tra konfo moro, a wan Apuku dape. A wan Apuku. Èn now Karen e go na en famiri, e kari a famiri kon taki: Yere no. Famiri, mi o taigi un wan sani. Mi gi wan prei, wan famiri prei. Want a basi fu a famiri, a Apuku fu a famiri, a e bari na mi ede. Karen sidon. Dan John bari, hei, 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 hei. Dan a Apuku fu John bari now kon. Dan Karen sidon now. Dan a Apuku fu John e krutu. Ma no wan sma no e ferstan. Dan Karen sidon now. Karen no e move, no e seki, neks, neks. San e psa dape? Sonten sonten a Apuku John kon taki, kande kon taigi den taki a sani san taki dape no tru. Want now de, san a Apuku wani si now, a wani si a Apuku fu John, fu Karen. Want Karen e taki en e kisi a basi, a Apuku fu a famiri kmopo Afrika kon. Ma ensrefi no e waka kon. O fa? Yu ferstan? Èn dati a wan pisi tori san yu e si dape taki a Apuku fu John kon sori èn kon aksi tu. Ati. Taki pe a du fu yu de, want mi dyaso. Èn dan now, Karen now o frede now, o no frede kande, Karen now o kisi atibron. O kisi atibron omdat sanede, a bigisma fu John waka kon. Èn du fu en na basi fu basi of fa a kari ensrefi, no de srefi feni. Dan dape yu e si wan bigi trobi o bigin kon now. Wan dyarusu o kon, dan ala sortu sani o psa. Ala sortu sani. Ala sortu dyugudyugu trobi o bigin kon, disi no taki nanga disi, disi o meki disi o feti nanga dati, o meki disi kisi trobi nanga, Karen o meki disi no taki nanga John moro, ala sortu dyugudyugu o kon. Dape yu e si tu, brada sisa. A famiri kan de, ma wan libisma nomo kan bruya wan heri famiri. Kan bruya wan heri oso. Want yu kan go na wan obiasama, dan yu nanga yu man e libi. Toch? Dan a frow fu yu go na wan obiasama, want a frow now e denki taki a man fu en e waka gi en. Dan go na a obiasma go taigi a obiasma, a zogenaamde obiasma, a kwakzalver. Dan now a kwakzalver e taki ya, a man fu yu so, ma a no si noti. A no si noti, ma gewoon so a wani taki sani. Èn dape a e pori na famiri dati, a oso dati. A e bruya a oso, èn bij a kwakzalver, èn now a e suku fu de nanga a frow dati. A e suku fu hori a frow dape gi ensrefi. Ma a pori wan famiri, pe a famiri ben no abi pori. Èn so yu e si den sani disi pe famiri e pori gewoon weg. Pe a bondru, a konfo san mus de tussen man nanga frow, broko. Omdati a frow kon abi wan denki. Ma a denki san a abi, a no go si, a no go aksi ensrefi, a no go taki nanga ensrefi, go si efu na san a de. Ma wan trawan e kon na dorosei, fu dorosei uit fu kon pori en. Èn so yu abi someni famiri san libisama fu dorosei e kon ini wan famiri, e bruku a famiri. Sonten a si, san a sma dati, a neef mi de taki nanga mi. San a nicht de taki nanga mi. San mi mma de so kort nanga mi, mi p'pa de so kort nanga mi, san ede. Na san wan libisma kan du ini wan famiri. Na san wan ini a famiri kan du nanga a heri famiri. Wan libisma ini a famiri kan broko a heri famiri. Prati en. Èn yu sabi fa yu sa son leisi tu. Efu wan ini a famiri abi moni, A leri, of a de nanga wan gudu, wan man san abi moni, ala so sani. Dan san yu kon du, dan a wani kon prei basi. Want en e prakseri, mi abi moni, mi kan kori, mi kan du disi, mi kan bai disi over, kon na mi tapu. Ma a no e go so, ma dape a libisma dati no e si taki na broko yu e broko a famiri. Na broko yu e broko a famiri. Pe a famiri ben de bun, ma yu e waka kon, dan yu e kon broko a famiri. Èn disi na wan pikin wan, wan pikin sani, san pe famiri in plaats den kon bondru, den broko. In plaats den kon bun, den broko, den du sani zodanig taki yu no man denki taki, ei, na sowan libisma kan du sowan sani. Na sowan libisma kan waka sowan pasi. Yu ferstan, brada sisa. En daarom, wi leki libisma, solanga yu man bondru, solanga yu man du, èn meki famiri kon tron wan, du en. Ma te yu si a no man, libi en. Libi en, brada nanga sisa, no feti, no feti, no feti, libi en. No sari tu. Bikasi san yu abi fu du, waka yu pasi. Waka yu pasi èn du san yu e firi fu du. Bikasi leki fa mi taki, a buba disi no abi langa libi. A buba disi no abi langa libi, omdat sanede, brada nanga sisa, wi leki libisma, un musu respeki unsrefi èn respeki nana tata èn respeki iniwan san de na lontu. Ma efu a man, den wan san yu kan bondru kon na ini yu fu meki wan kofu, proberi fu du dati. Bikasi a kofu san yu kan meki nanga wan, tu of dri, o yepi un furu. O yepi yu, o yepi den. Èn sonten, sonten a kan yepi a heri famiri. Kande sonten dri of wan nomo e yepi a famiri nanga ala sani sondro den sabi. Sondro den sabi a problema san de ini a famiri, wan nomo e lusu ala sani. Wan nomo. Yu ferstan? Èn daarom, efu a de ini wan ten, yu kan lusu, yu kan yepi, yepi. Yu kan yepi èn du san den bigisma e taigi yu fu du. Ma no go du tapu yu eigi. No, no. Srefsrefi. Brada sisa, disi ben de a pisi san mi ben wani tyari kon gi unu, èn mi e bied mi verontschuldiging aan dati a geluid ben gwe. Mi no sabi o langa, maar mi e bied u verontschuldiging èn mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki fasi di un kon fu arki a program Akomfo na wi sani. Mi e taki un alamala grantangi te na nana, te na tata, te na den wan san go na sabana fu mama sei leki papa sei. Mi e gi un grantangi nanga lespeki nanga sakafasi. Èn mi o bari den brada sisa tapu YouTube, Facebook, wan bigi odi. Brada sisa, mi kisi wantu boskopu san mi piki unu, èn mi o piki unu dadelijk. Nanga ala grani nanga lespeki fasi, mi o du a pisi tori dati. Ya. Diana Hiwat, odi, odi. Èn Luc, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. August Favres, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Natasha Renfrem Sumter, odi, odi. Èn Angel Weegschaal, odi, odi. Natasha Renfrem Sumter, odi, odi. Gefeliciteerd met je moeder, dankjewel. UPP. Marsha Santo, odi, odi. En Steven en Marsha vanuit Para. Mundo Mundo dape na ini Rotterdam nanga Willy nanga Chin, odi, odi, grantangi. Melan van der Veer, odi, odi, met vader, odi, odi, dankjewel. Ricardo Baumgart, odi, odi, dankjewel. Letitia Goring, odi, odi, dankjewel. Estelita Jongafat, odi, odi. John Crawford, odi, odi. Estelita Jongafat. Dankjewel. Frans Cairo, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Dankjewel. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Oosburg Ure, odi, odi. Ernie Willems, odi, odi. Cynthia Garden, dankjewel. Regina Wortel, odi, odi. Ernie Williams, odi, odi, dankjewel. Jong, Jouw Huberter, odi, odi. Dankjewel, Mavis Bernard. Odi, odi. Dankjewel, hartelijk met je moeder, dankjewel. Mela van der Veer, odi, odi. Dankjewel. En Jelisa Kornstam, odi, odi. Ya, Romana Maisini, odi odi. Busta Rhythm, odi odi. Ya. Divine, odi odi. Dankjewel, mi no ben leisi den bericht, daarom mi no ben si a pisi tori taki a gelijk ben. Mi ben de so gespannen ini a tori san mi ben taki, dan mi no ben luku noti, mi ben luku a beeld, mi ben luku, ma mi no ben luku den. Dan ben ik mi o hari a sani disi kon poti so na mi, dan mi kan leisi te mi e taki, in plaats dat mi si misrefi. Dati mi o du next time, mensen. Tra leisi mi o poti de tekst na mi fesi, dan mi si dati, dan mi no e si misrefi ini a beeld, dan mi kan leisi sna te wi e taki. Ma tra leisi mi no man concentreren tapu leisi berichten. Maar in elk geval, dank u allemaal voor a sani. Virginia Wortel, odi odi. Natasha Rem, Prem, odi odi. Sumter, ya, Sheila Klaas, odi odi. Divine, odi odi. Mela van der Veer, dankjewel. Freko Slager, odi odi. Eric Markiet, odi odi. Tangi, tangi, Albert Pinas, grantangi, grantangi. Vraag, ik heb u bericht gestuurd, we hadden een afspraak. Oh, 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 ye, a tori dati. Brada, mi o piki Tamara, mi sabi san un ben taki ya. En dan, ya, ya, mi sabi. Minda Kalimo, odi odi. Kritaki yere ya toch. Dalfu Rinaldo, brada, odi odi, fa fu dape na Sranan kondre. Brada, Dalfu Rinaldo, dan verleden week mi ben prakseri, brada. Verleden week taki yu o langa man yu no taki. Ma mi o bel yu, dan wi o gi wan tori, ya. Dan wi o taki gewoon. Ya, Ivan, mi no fergiti. Ivan Fabus, odi odi. Nesta King, odi odi na Tata kondre. Dankjewel, Nesta. Sranan Uma, odi odi. Fireman, odi odi. Star Rafael, odi odi. Mensen, dat waren alle berichten. Kande fu trawan no de san mi no man si. Ma mi e taki un alamala grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. En nogmaals, mi verontschuldiging dat mi, kande na mi klik a sani ya. Per ongeluk, kande mi ben fasi wan sani, dan mi klik a sani. Maar mi bied mi verontschuldiging, maar mi o go luku pe mi misi, san mi misi. Maar in elk geval, grantangi, en mi e winsi un alamala wan bun dei tide, wan bun neti, wan bun bakana, wan bun mamanten. Tapu tide sonde 14 september 2025. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Odi, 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 odi.